Иртнӗ вырсарникун прокуратура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Ӑна Раҫҫейре 18 ҫул каялла уявлама пуҫланӑ. Паян Чӑваш Енри прокуратура тытӑмӗнче вӑй хуракансене, служба ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Поверьте, я выскажу общее мнение. Куславкка районӗнчи Петр Филиппов прокурор ку тытӑмра 22 ҫул тӑрӑшать. Вӗсенчен 12 ҫулӗ ҫак районта иртнӗ. Ашшӗсӗр ӳснӗ арҫын ача амӑшне пулӑшас тӗллевпе малтан ял хуҫалӑх профессине алла илет. Аслӑ пӗлӳллӗ каччӑ Патӑрьел районӗнчи инженерта вӑй хурать. Ҫак вӑхӑтра вӑл Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви Сарӑту юридици институтне вӗренме яракан пӗлтерӗве вулать, экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытса вӗренме кӗрет. Чи малтанах эп судра ӗҫленӗ. Министерство юстици Чӑваш Республикин Министерство юстицине янӑччӗ. Вара эп стажировка проходить турӑм Ибресинте, Ибресинский районта, кайран Цивильский районта судья пулса ӗҫлесе, вара кайран Цивильский района помощником прокурора куҫнӑ. Кайран следователь ӗҫленӗ, кайран прокурором ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар пулин те Петр Филиппов ҫынсене пулӑшма тӑрӑшать, хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫлать. Ӗҫре йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ пулин те пуҫа усмастпӑр тет вӑл. Кашни кун пирӗн пата килес ҫынсем хӑйсен нушисемпе и ҫавӑнтан ҫав хӑйсен вопросӗсене пирӗн патран спасибо тухса каласа тухса кайсан вара пирӗн ӗҫлес килет. Михаил Игнатьев прокуратура республикӑшӑн пысӑк ӗҫ тунине палӑртрӗ. Вӗсем пулӑшнипе Чӑваш Енри ӗҫ укҫипе парӑма кӗнӗ организацисем 44 миллион тенкӗ тӳлесе татнӑ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх енпе 30 ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫавӑн пекех иртнӗ ҫул 35 пин ҫын хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтупа пынӑ. Савӑнӑҫлӑ ларура пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ӗҫченсене наградӑсемпе чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех паянхи уявра прокуратура тытӑмӗнче нумай ҫул вӑй хунӑ Иван Григорьева 90 ҫулхи юбилейпа саламларӗҫ. 100 ҫулхи юбилея паянхи уяв залӗнче кӗтсе илме ырлӑх сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.